Komunidade Waitame taka ona odamatan ba sede suku, ba funsionáriu no konsellu suku sira. Iha loron 11 fulan Dezembru tinan ne'e, komunidade suku Waitame, munisípiu Baucau, ofisialmente taka ona odamatan ba funsionáriu suku no konsellu suku sira, hodi labele hala'o servisu iha laran. Reprezentante komunidade suku Waitame, Celestino Moreira, hateten, razaun komunidade foti inisiativa hodi taka odamatan edifísiu suku Waitame nian ba funsionáriu sira, tanba la satisfás ho desizaun husi Konsellu Konsultivu Munisipál Baucau, ne'ebé deside hodi hamutuk ho postu administrativu Quelicai antigu. Kestaun ne'e hato'o depois de konferénsia imprensa iha sede suku Waitame semana ne'e. Celestino hatutan provizoriamente odamatan sei taka, hodi hein autoridade kompetente sira atu rezolve problema komunidade sira-nian ne'e. Atu impaktu kona-ba ami-nia futuru, ha'u sente ne'e impaktu duni, mas ne'e desizaun husi ami, koletivu husi komunidade, maka ami tenke mantein nafatin ho Quelicai sentru. Brani foti risku. Ami brani foti risku tanba ho hanesan ohin bazeia ba komunikadu imprensa ohin portavós hatete hela katak ho distánsia ne'ebé dook, Hakuru mota lima, ne'e mak ho razaun ida-ne'e mak ami komunidade taka ami-nia sede suku ida-ne'e. La, ne'e la'ós autoridade mak taka, maibé ami komunidade mak taka ami-nia sede suku. Sekretáriu Suku Waitame Evaristo Moreira hateten preokupa tebes ho inisiativa komunidade nian ne'ebé taka sede suku. Ho ida-ne'e funsionáriu suku nian obrigadu labele halo servisu, nune'e sei fó impaktu ba servisu atendimentu administrasaun suku nian. Tanba ne'e husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu atu toma atensaun hodi buka solusaun ba problema ne'ebé komunidade Waitame enfrenta. Ami na'in-haat ofisiál suku Waitame nian rekomendasaun maka ne'e. Problema suku Waitame nian ne'e, uluk kedas sira hato'o ezijénsia ba autoridade munisípiu, to'o governu, maibé ninia rezultadu maka hanesan ne'e be, ami entrega ba Prezidente Autoridade Munisípiu para toma konsiderasaun ba sira-nia polémika ne'ebé akontese iha ne'e. Observasaun jornalista hatudu katak asaun ne'ebé komunidade Waitame halo ne'ebé envolve direta husi juventude, idozu no idoza no seluk tan. Suku Waitame kompostu husi aldeia Ayalimo, Gugulai, Karanu no Gamana, ho totál xefe família hamutuk 600 resin, no totál populasaun besik 3000. Feliciano Venâncio Belo, GMN.